USA-p præsidentiat Donald Trump sumi tamaani ernumasitsivoq. Internetti aqqutigalugu soorlu YouTubemi assigiinngitsut siorasaarnerit nassaasaapput. Social mediami Kalaallit Nunaat pallittaalisatut atorneqarniarluni nassuiaanerit pilersarput, soorlu Kalaallit Nunaat nunarsuarmi qeqqaniimmat illersuutitut atorniarneqartoq malunnartarpoq. Taamaasilluni Donald Trump Kalaallit Nunaat pilerigaa aammalu siorasaarisutut nipeqarluni oqariartuuteqartarpoq. Arfininngornermi martsip 15-ianni Nuuk silagissorsuuvoq. Pilersaarutit malillugit inuit Nuummi innuttaasut akerliussutsimut takutitseqataarusuttut illoqarfiup qeqqanut aggiasoqarluarpoq. Kalaallit Nunaat ernumavoq. Tassunga atatillugu Orla Joelsen aaqqissuussivoq, Facebookimullu qaaqqusivoq, taannalu atsersimavaa naamaqaaq. Inuit takkuttut amerlatsikkiartornerani Uwe Karl Evaldsen takkutigaarluni peqataajartorpoq. Qanormita ulloq qilanaaritigivaa? Assorsuaq qilanaarama. Aa, tassa qilanaarnera qanoq nassuiarsinnaavigit massakkut? Peqqutigalugu uagut tigusaaneqassannginnatta Kalaallit Nunaannarput uagut nunagaarput. Amerikamiut inussiaatinngussannginnatta. Aa, massakkut tusarnikooreerpatit Trumpip qanoq pissuseqarnera. Trump ilinnut qanoq isigiviuk Trump? Inupilunguna. Oqalerlaga tassuuna. Aa. Ja. Tassanngaanniit aallartikkami inupiluussutsini sakkortusiartortikkamiuk. Annertuumik ingasattumik. Suu. Illit Kalaallit Nunaat qanoq erligitigiviuk? Asimiinneruna. Uanga nuannarigia. Uanga aamma taavani inunngorfinni assaruttami asimiukasinni taasoraamisigut. Asimiuaannartuuvunga uanga kisianni Nuummut nunikuuvunga nuliaqarama aamma Nuummiumik. Nuanneqaaq. Naa, qanormi kiisa tammartipparma. Ja, tassa arlaatigut ernumassuteqarpit illit massakkut? Ernumassuteqarpunga tigusaaniarpatigut. Ja. Nuanninnginnami aamma. Sakkorsuarnik peqaramik uagut qoortuarpugut. Aallaasaqarpugut allamik naamik ila. Saveqarpugut kisianni ipissaarnikuuaa. Kisianni ilimaginngilara ila atornavianngilaq. Ja, atornerlussannginnaatigut aamma. Aa. Naamerluinnaq. Akerliussutsimut peqataajartujaartoq ilagaat Apapsi Lyberth. Akerliussutsimut takutitsivilerputit. Massakkut. Suu. Tassa ataasinnguliivippoq. Qanoq illit pingaartigaa maaniinneq ullumikkut? Pingaartippara eqqissisimasumik ingerlanissaa. Taavalu immaqa Amerikami innuttaasut neriuppunga takusaqassasut aamma. Paasissagaa uagut. Qanoq oqariartuuteqartugut. Aana oqariartuutiga uanga. Ilimagiviuk Trumpi una massakkut takussagaa, neriuuteqarpit imaluunniit siunnersuutissaqarpit? Ja, imaassinnaavoq takugaa kisianni neriunneruvunga USA-mi innuttaasut takunnissasut. Qanoq iliortussaagaluarpugut aamma? Aallartitaqarpugut USA-mi taakkua kongressimut neriuppunga sunniiniaqataasinnaasut. Kalaallit Nunaat qanoq illit erligitigiviuk? Oqaasertalersinnaanngilara-luunniit. Takorloortitsilaarsinnaavutit? Kalaallit Nunaat qitornarivaanga, angajoqqaatut erligitigivara. Inatsisartuni qinerseqqammerpugut, uanilu qinerneqarnerpaasimasoq Jens Frederik Nielsen ulloq aamma malunnartinniarlugu peqataavoq. Nassuilaarsinnaaviuk qanoq massakkut pingaartiginersoq, sunaana anguniagarput massakkut suunga? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq inuiattut innuttaasutut ataatsimoorluta oqariartuuteqarnerput USA-mut, tassa naammagilerlugu qulangerluta oqalunneq ingerlanneqartoq aamma oqaatsit pissusissamisuunngitsut aninneqartuartut. Taakkulu isumaqarpunga ippassaq partiit siuttui ataatsimoorlutik oqariartuutaat eqqarsaatigaat, kisianni aamma maannakkut innuttaasorpassuit takkussimasut takusinnaasagut, taakkua ersarittumik takutitsisut ataatsimoorfiusoq. Sooruna Trumpi taama pileritigaa Kalaallit Nunaat? Tassa nalunngilarput Kalaallit Nunaat inissisimaffia pingaartuusoq aamma Trumpi 2019-imili taamatut oqalulerpoq. Taamaammat assorsuaq soqutigiuarnikuullugu nunarput oqaluttuarnikuuvoq. Aamma taanna nutaajunngilaq. Taamaattorli killiligassaq uaniippoq. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigisussaavaat arlaannaanulluunniit qaqugumulluunniit neqerooruteqarnavianngillat. Tassami, qanoq erligitigipput Kalaallit Nunaat? Soorunami erligivarput Kalaallit Nunaat, kalaallit pigissuaat, aamma Kalaallit Nunaat kiffaanngissusaat, taanna qaqugumulluunniit niuerutigineqarsinnaannginnerani oqariartorneq, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Arlaatigut suleqatigiinnerit, niueqatigiinnerit ammajuartussaapput, kisianni uagut aalajangigassaraarput, uagullu qanoq tamakkua sammiveqassanersut tunngaveqassanersullu oqartussaanerpaajuartariaqarpugut. Partiit siuttuisa KNR-ikkut naggataarutaasumik oqallinnerani Jens Frederikup ima oqaatigaa. Donald Trump paasisinnaasaanik oqariartuutigisariaqarparput nunarput tuniniagaanngilaq. Nunarput illuunngilaq pisiarineqarsinnaasoq. Donald Trumpi oqariartaasia malillugu malugisinnaavarput aamma peqqarniinnerusumik pisariaqaripput. Jens Frederik Nielsen suli isummersuutini attappaa. Qanoq anguniarpisiuk naammagittaalliornersi? Soorunami una imminermini annertuumik takutitsivoq, kisianni Naalakkersuisut nutaat kikkuugaluarpataluunniit ivertinneqarpata soorunami oqaloqatigiinneq pisariaqarpoq. Oqaloqatigiittoqanngikkuni paaseqatigiittoqarsinnaanngilaq. Taamaammat avaqqussinnaanngilaq taanna. Illit takorloorsinnaaviuk Trumpi ornillugu oqarfigisariaqarpiuk? Orninneqartariaqarpoq. Taakku oqaloqatiginngikkutta angusaqarnavianngilagut. Taamaammat taanna siunniunneqassaaq soorunami. Aamma takorloorneqarsinnaavoq iligut suleqatigullu allat Danmarki eqqarsaatigalugu aamma taakku peqatigalugit oqaloqatigiinnerit killiliinerit ingerlanneqarsinnaasut. Kalaallit Nunaat qanoq nuannertiginera takorloortitsilaarsinnaavit? Uagut pigisarput susartugut sunaana ileqqorivipput? Tassa Kalaallit Nunaat inuiaavugut tulluusimaartut aamma nuna kusanarnerpaarpaat nunarsuarmi najugaqarpugut, taamaammat tikinneqartarpugut aamma orniginartuuvugut, inuiaat eqqissisimasut paasisinnaavara avataaninngaanniit soqutiginninneq taama annertutigisoq. Tulluusimaarnerput taanna katanngisaannassuarput, inuiaat kalaallit taakku nunaminni naalagaasussaapput. Aamma erinarsortussaavusi nunarput utoqqarsuanngorlugu. Inuiaat erinarsuuterput, ja. Qanoq illit taanna eqqaamasaqarfigiviuk? Taava aamma qanoq pingaartitsigiviuk massakkut atorneqalernera? Isumaqarpunga taanna aamma inuiaqatigiittut katersuuffigigipput, aamma taanna tulluusimaarnermut pilersitsiuartuusoq. Uanga eqqaamasaqarfigaara annertuumik pingaartumik timersornerup silarsuaani atorneqaraangat qanoq tulluusimaartartiginerlunga nunarput erfalasua sakianniittoq sassarlunga. Ullumikkullu taanna inupparpassuulluta takutilerparput, taanna pingaaruteqarpoq. Trumpi qanoq illit isigiviuk? Tassami Trumpi nunarsuarmi nunani pissaaneqarnerpaani siuttuuvoq. Taamaammat pimoorunneqartussaavoq. Aamma inuiaat taakkua toqqarnikuuaat siuttussatut. Taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq. Isumaqarpungali oqariartuutigisartagai. Taakku amerlasuut pissusissamisuunngitsut pingaartumik nunatsinnut tunngasut. Taannalu killilerniarlugu ullumikkut katersuuppugut. Taanna neriuppunga aamma tusaaneqarluni takuneqarumaartoq. Qujarusuppunga inuit taama amerlatigisut takkussimammata, isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq. Aamma takuteqqikkaat inuiattut tulluusimaarluta nunarput qanoq erligitigineripput aammalu qanoq avataaniit tatineqaraangatta ataatsimuulernerput nuki qanoq annertutigisut pilersittarnera. Atagu qilaatersortut takulaariartigit. Ilaqqatit. Tamavitta ataatsimoornermik takutitsinerput inuiattut nukissaraarput. Kalaallit Nunaat kalaallit pigiuartussaavaat, kinguaariit qaqugumulluunniit uagut maani nunami tummisussaavugut, Amerikamiunngornianngilagut, kalaaliusugut una ataatsimoornerput nukimmik naalakkersuinik sulianinni tamanut takutitsisoq, ullumikkuunaanngitsoq, aqagu, aqaguagu siunissamullu nunatta nukigisariaqarpaa, tamaaviss maaniittusi, nukik taanna kinguaatsinik ingerlateqqitsigu, allamiut tatissanngilaatigut, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, amilissi, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, tamatta ataatsimuussuugut. Nunaqqatit! Qaqugumorsuaq kiffaanngissuserput, aalajangiisinnaassuserput avataaniit tatineqanngisaannassaaq. Nunatut, inuiattut, ataatsimoornerput imatut takutipparput, nukik anginerusinnaanngilaq, taanna takutitsigu. Takkuttorparparpassuaq, qujanarujussuaq, ataatsimoornerput takutitsigu, avataaniit qanorluunniit isumaqarpata, nunarput uagut pigaarput. Aammalu qaqugumorsuaq kiffaanngissuserput, aalajangiisinnaassuserput apeqquserneqassanngilaq. Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Múte B. Egede aammalu Jens Frederik Nielsen oqalugiareermata akerliussutsimut takutitsisut USA-p nunatsinni sinniisoqarfiata tungaanut aallarput. Nuuk katillugit 20.000 tikingajallugit innuttaassuseqarpoq. Inuit akerliussutsimut takutitseqataasut ilimagineqarpoq 3.500 takkussimasut. Aqqutissat pingaarnerit politiit sillimaniarneq pillugu assersuipput. Peqataasut namminneq allagartarsualiorsimapput. Qimerlooraanni allaqqasoqarpoq: Mark Rutte, you're fired. Stop making Kalaallit Nunaat and its people buffer in your NATO war. Aamma Greenland is not for sale. Yankee, go home. Stop your president and Elon Musk. Donald Trump, don't think about it. Do you think we want you? Trump and Vance, well, Greenland says not a chance. Allaqqasullu sakkortunerulaat aamma atuarneqarsinnaasarlutik. USA-p nunatsinni sinniisoqarfiata tungaanut apuummata Piitannguaq Allavesen nilliasut ilagaat. Piitannguaq Allavesen, illit ullumikkut aamma peqataavatit. Yes. Aatsaat tassa aqqutaannaavoq. Qanoq nilliatigaat? Nilliangaatsiarpunga kisianni nipeqanngilaq sipaarlugu aqagu aamma suliassaqariarama sukaat akunnera aallartittoq. Nillianerusinnaagaluarpunga. Ullumi qanoq illit Kalaallit Nunaat erligitigiviuk? Isumaqarpunga erlinnartupilussuusoq inuiaassuserput aammalu kusanaatsuppilussuusoq Trumpi qulaatiinnarlutalusooq iliuuseqarluni isumaqatiginninniarnermini peqaraani tigorusuuissornera taanna Trumpimut kalerriutigineqarlunilu nalunaarutigineqartariaqartoq taama ataqqinninngitsigisumik iliuuseqarnini unitsittariaqarai. Ilimagiviuk Trumpi taamatut apuussiffigisinnaagipput taama iliorluta? Takutittariaqarparput uninngaannarutta, malugitikkuninngaannarput qanoq isumaqarnerluta kisianni inuiattut ataatsimoorluta imatut iliuuseqartarutta malugitinnerusinnaavarput aamma inuppassuusugut akerliusugut. Ila, massakkut assigiinngitsutigut qisuariaqattaarput nunarsuarmi tamarmi. Taamaammat nunarsuarmiut aamma malugisariaqarpaatigut uagut nunarput ingerlakkusukkipput aammalu nammineq qanoq siunissami inissisimanissaa aamma aalajangerusukkipput. Oqaatigisaa Jens Frederilu Mutsilu oqalugiaataa qanoq attortissimatigiviuk? Tassami ilumoorput ataatsimoortariaqarpugut massakkut nunatsinni unittariaqarpoq eqqunngitsuni partiini assigiinngitsuni iliuuseqaqattaarneq imaluunniit assersuutigiinnarlugu nalilisartugulluunniit taakku eqqarsaat Trumpimut maani partiiqarput sallu tamakku unittariaqarput. Taamaammat pingaartorujussuuvoq kalaallit tassuuna ataatsimoornissarput akerliunitsinni. Erseqqissartariaqarami taamatut ileqqulersorluni ataqqinninngitsumik ileqqulersorluni pissusilersorneq akuerisinnaanngilarput. Soorunami toqqissilluta niueqatiginninnermi isumaqatiginninniarsinnaavoq kisianni taamatut pissusilersorluni iliorniarsarani akuerineqarsinnaanngilaq. Ullumikkut maani qanoq pingaartitsigiviuk, massakkut apuupputit maanngaanniit aqqutaaq qanoq iliuk? Nuanneqaaq, nuannersupilussuuvoq, tapersersuinaqaaq nunarput, kiinarput takutikkiartuuvoq USA-mut nunarsuaqatitsinnullu nunarsuarmioqatitsinnut. Taamaattumik qilaatersoriaqataavugut. Qanoq qamunga apuussassaqarpit? Anillernissaa utaqqigaluarpoq. Oqarfigerusukkaluarpoq uagut nunarput allapianngilaat. Una anillattoqanngilaq, pisariaqanngilaq, isumaqanngilat anillattoqassasoq. Soorunami pissuserissaarnerussagaluarpoq anillattoqarluni pippat kisianni siuttumittulli ataqqinninngitsigisimagunik taanna uagutsinnut aamma tusaatissatta tigusassaavoq. Nunatsinniit ersarissorujussuaq kisianni takutipparput pingaarnerpaaq inuppassuit ataatsimoornerat nunarsuarmi maanna siammarterluni aallartereersoq. Inuiaqatigiit taama amerlatigisut maannakkut katerisimaarnerat uunga illumut apuussinerput qanoq igaajuk? Tassa tuppallernartorujussuuvoq aamma isumaqarpunga nukerujorujussuaq inuiaqatigiit takutikkipput ataatsimoornitsigut aammalu oqariartuutigalugu Amerikkarmiunut maanilu aallartitaqarfianut uagut nunarput taamatut ataqqinninngitsumik piunnaarniartigut. Isumaqarpunga ataatsimik immitsinnut nukerujussuarmik tunisugut ullumikkut. Tuppalleqqavunga aammalu nukimmik annertoorujorujussuarmik isumaqarpunga tunineqarlunga soorlu aamma ilimagiga maaniit allat tamarmik aamma taamatut misigisimasimassasoq. Aaqqissuisumik qanoq oqaasissaqarpit? Qujanarujussuaq. Orla Joelsen USA-p nunatsinni sinniisoqarfianinngaanniit anillattoqanngikkaluartoq ingerlanera ajunngitsutut nalilerpaa. Orla, aaqqissuisuuvutit illit. Qanoq inerneqarpa? Ataatsimik isigalugu iluatsittutut oqaatigisariaqarpoq. Ilipparparparujussuit 1000 sinneqarsimassaaq, immaqa 2000 missaani. Immaqa ilaatigut oqaatigivaa. Immaqa, ja, ilaatigut oqaatigineqarpoq 3000 missaani. Qanoq aaqqissuisuulluni taanna qanoq misigivit tassami? Tulluusimaarpunga. Aap. Assorujorujussuaq tulluusimaarutigivara. Aamma taassuma takutiinnarpaa kalaallit uagut ataatsimoornissarput pisariaqartissimagipput. Uku makku qilaatersuut nassarsimasut erfalasullu qanoq ilimagiviuk taamatut nassartoqassaneq? Tassa naatsorsuutiginikuunngikkaluarpara taamatut qilaatersortumik takkuttoqarnissaa, kisianni torrallaaginnarput aamma attortinnaqaaq taamatut qilaatersortumik peqataasoqarneq. Qanoq neriuuteqartigivit, apuussamaarpa? Neriuppunga Trumpimut apuussinnaassasoq taanna akerliussutitsimik takutitsinerput. Aamma qularinngilara aamma aviisiliortorpassuit maaniikkami. Inuit ikiliartornerani naapippara Jakob Berthelsen. Ullumi sunaakka atisarivigit? Tassa ullumikkut atisaraakka ammit, issimmat, taavalu aamma muskus nasaq. Aap. Taavalu aaqqatit atorminartut. Taava qanoruna allaqqasoq? Una allaqqavoq tujuuluaqqami Kalaallit Nunaat tuniniagaanngilaq. Aamma qallunaat erfalasoqarpoq. Aamma taakku pingaartippatit. Tassa qallunaat ilaqutaratta. Aamma siuleqarlutalu maanilu qallunaat suleqatigiuagut ukiorpassuarni. Taanna atatiginarusuppat soorunami? Suu, assut atatikkusuppara suleqatigiinneq pitsaanerulersillugu. Taavalu qallunaat aamma ilinniutigivaa assut maannakkut Kalaallit Nunaat saqqummerneq. Ila Kalaallit Nunaat nilliasalermat politikkikkullu aamma nikeriarneq taanna. Qanoq isumaqarpit una ingerlaarnera? Tassa pingaartorujussuuvoq nunatsinnut. Taama inuiaqatigiinnut takutitsineruvoq akerliutitsinnik takutitsineq. Nunarput tiguinnarneqarsinnaanngilaq 1 dollarilerlugu imaluunniit arlaatigut taama akikitsigisumik tuniniagaasinnaanngilaq. Kalaallit Nunaat uagut pigisarput nunarput ukiorpassuarni najugaqarfigaarput. Allat saperpaat. Oqaannarsinnaanngillat qaa manna tiguniartigu ila akilerlugu. Uagut eqqissilluta inuunikuuvugut ukiorpassuit taavalu aamma Europamut EU-mut suleqatigiinnerit annertusissavagut. Neriuppunga EU-mut aamma sulissutigiumaaraat qinerseqqinnissaq EU-mut nunarput siumut aallaqqinniassooq suliffeqarfiit assigiinngitsut privatillu aalisartullu. Taanna pingaartorujussuarput aamma erfalasortoq takutissallugu qallunaat suleqatigalugit danskit. Una Trump, sooruna Trumpi taama Kalaallit Nunaat pilerigitigaa illit nalunngilara? Ja, tassami Ruslandiminngaanniit Kinaminngaanniit saassunneqarnissaanut annilaangagigamiuk. Ila oqarluni uku raketsit, missilit, atomit nakkartissinnaagamik immaqa Kalaallit Nunaanni. Ila taanna akikinnerummat. Tassa taanna isumaagunarpoq. Taavalu aamma umiarsuarmi saneqquttut tamakku aqunniassagamigit. Taavalu aamma pisoorsuanngornissaq tamaat ila kikkut tamaasa naalagaaffiginiarpaat nunarsuarmiittut. Erinarsoqatigiikkatta qanoq suna eqqaaviuk Kalaallit Nunaat pillugu? Tassa eqqaavara nunarput toqqarsuanngormat tassa uagut nammineq pigivarput ataqqivarput. Aamma upperisarsiornermi taanna ilaavoq.